Rien à voir. Et maintenant, on va parler de la complication la plus redoutable, le moment où la péricardite bascule d'un problème sérieux à une urgence vitale. C'est quand le liquide s'accumule trop et surtout trop vite. Ça s'appelle la tamponnade cardiaque. Le mot fait un peu peur, mais l'idée est très simple, c'est de la pure mécanique. Imaginez que le liquide appuie tellement fort sur le cœur qu'il n'arrive plus à se remplir de sang correctement. Il est littéralement pris en étau, écrasé par l'extérieur. Et là, c'est la cascade.